Ja się powypierdalam. Tak? Tak, powypierdalam się. Ok. Jebać Disa. Jebać Skurwysyna? Jebać Franka! Aż go zmiotę. Są vlogi kurwa. A jak? No z takim kontestem. No Spoko kurwa, będziemy nagrywać jak się wypierdala. na contest! Au! Teraz, patera. Cześć. Będę skakał dziś tu. Ała. Ja pierdolę. Patrzcie, ekipa może nam dika ssać. Ej, to ja to podejmuję challenge i zakurwię Bartkina chyba. Aha, ok. Koks. Ale nie, bo tu jest piasek, to się wykurwie. Ale ups, gleby są śmieszne, tak? Tak, Ok. każdy jak chce. Z niego. Z czym? Rowerem. Kurwa! Dobra, jebać, jutro przyjeżdżam. Poddał się. jeszcze robisz? Poddał się. Tak, pokazywanie dupy. Co? No, shit content. Aha, ok. Content. Jebać cię, czy coś. A ok. Tak kończą stunterzy. Są dojeżdżani. Patrz, widzicie jak kończą rowery z pomperu? Ojej. Oj, oj, tarapates. Wy nie umiecie tego robić. No, Jeszcze- diptowiec się znalazł. Ja tam wolę być na rowerze, a nie go wyrzucać. A ja się wyjebałem pod publikę. No, na Instagramie jest. W jakim Instagramie? Wrzucaj tego do No vloga. właśnie, jest Git. Pół zjazdy. Ranek petarda. Pozdrawiam. Idziemy? Ten. Jo, ty vloga nagrywasz? Już kurwa, przestań się zwracać do tej kamery cały czas. Wiesz jak to jest chujowe? +1. Wytniesz to! No, O, moja kostka, ty szmato! Siodełko, jeszcze raz. ale ciemno już jest. Dawaj kurwa taki nogi taki. Jak? No tak. Co, przyznaj się. Co? Co to? Leżało na ziemi. Ta, Co złego to nie ja. Ze słoja wyciągnąłem. Ta, od Kamila, Kamil. Kamil, ty też tu jesteś? Tak, mentalnie z nami. On jest wszędzie. Wszędzie i nigdzie. W każdym z nas. O, ale dostałem. Dziękuję. O, ale patrz na pysk dostałem. Ale kurwa. Pu, kurwa. Ej, ale patrz, tu. Tu możesz wjechać. Dużo tutaj tych kosaków jebanych. A tutaj kurwa kiedyś chcieliśmy coś zrobić. O, tu, ej, tutaj pamiętam to, co tutaj było. Się zjebało wszystko. Więcej niż wszystko w zasadzie. Powinienem w Łagiewnikach dzisiaj być. Taki był plan. A zostałeś z jakimiś medalami w jakimś poligonie. Kurwa nagrywać film. Jaki film? Kto tu coś nagrywa? Co? Nie wiem. Nie wiem, nie mamy pojęcia. Co ty chcesz skoczyć? To albo to. Szukam czegoś bardziej takiego fajniejszego. Ja wiem, którą ja ściankę lubię, ale ona jest tam dalej. Chodźmy tam. Z zakrętem na początku. A, tamta? No.
Próbujesz? Stara piło, że się wykurwi. Tak? Jakie? No dawaj, Perłę, eksport. Dobra, ale dla kogo? Jak się... Jak... Dla siebie. dawaj. Pojechał bezpiecznie. Jeszcze ma 2 hebry, to w ogóle. Teraz ja. Co, jest piach? Okej. A jak ty się wyjebiesz, to co? Halo? To stawiam sobie perłę eksport. Drugą. Okej, druga. Kurwa, nikt się nie wykurwił. Czy ja się tu wepnę? Musisz, nie masz wyjścia. Że się nie wepnę. Jak się wepnę, to zjadę. Jakoś. No zajebiście. Ale tu liści najebało. Serio? O kurwa, ale bym się kurwił na dół. Ale To by dopiero był kątem. Kontent w dół. A gdzie wyjdziecie? Tutaj. Ale po co? Jechać? Ale to nie chcecie zjechać tego, co Grosik zjechał? To jest bardziej męskie. Bardziej męskie. Gdzie jest ten niemęski człowiek? Tam gdzieś w otchłani, kurwa. A ja mam tu jakiegoś innego droga. Dobra. Dobra, kurwa. Przez chwilę leciałem. Dali radę. Nie no, approve Grosik. Kurwa, nie na klipach, nie! Ale to jest zajebiste. Ty, oni tu podejdą? O kurwa, czekajcie. Haha, długi rower. Na luzie, tylko... Pizza czy raper? Co? Pizza czy raper? No, jakbyś był na klipach, to... Chcesz platformę? Możemy ci przykręcić. A czym? Kurwa, imbusem, ale nie, za mały jest, bo to są to jest 8. A tam jest 8. Jest 8 na tym? Tak, ale jest 20 minut do zachodu. Tak, ale plus jeden. A ja myślę, że już można zwijać stąd. No tak, dokładnie.